sini mak yo. Sini tak apo doh, ha tu. Tak leh, wi berani masuk mari dekak ni. Suko babi. Allah tabuah kito, kito tak sapa nak imbah. Kelakar ni. Pasal kacang tu, sayok ni pukul 1 lebih ni. Bilo nak cas gitar? Gi kok lain dio pulok dok main setepak ni. Tak leh aku nak tanyo jadi selak anok murid ramai-ramai. Nak tengok Eceng lagi dio baru masuk Melayu, ore mak lah. Ha, Eceng malah kau. Yo, ikut lagi. Oh, yo lagi. Oh, Eceng ni panas sungguh. Yo jawab buleh habih yo tanyo. Nikoh duo. Malu doh. Jawab lagi. Menyuci batin ni lagu mano? Ambo patut tak tahu kito apo. Menyuci batin ko menyuci lek dale lah? Kenolah menyuci lek dale tu menyuci apo? Alah, kacang tu weh. Nyuci peruk ni. Ho lah, menyuci peruk tu lagu mano buat? Alah, dio menyuci peruk ni ah. Dio menyuci lek dale. Kali gi doh tu, kalu masa sudoh make nasi, demo lain pun dok do, demo hejok gi keda tu, kalu cari tisu sapu muluk, kalu ambik biloh dok colek gigi lamo tu nak wi demo bayar lulu doh tu. Tak ngaku tu duit tak ado. Tak royak tu dio tak pandai. Menyuci batin, nyuci peruk dale nyuci lagu mano? Nyuci batin, nyuci lek dale je lah. Kelek di situ bodoh. Tu lah buat geno, nyuci peruk. Nyuci peruk lah buat geno. Gapo? Oh, tak keno dok tek hari lain. Oh ya, ya. Pokok rugu buku. Royak mari ko nak jawab pun jadi. Ho lah, setaro mazu gi wak gi rokok. Apo kali tok che ni dio tak baik nge kito ke. Nak jawab pun dio gi rokok dulu. Rokok dio kito nak isak tak leh. Hari ni dio jugok jawab mari dulu. Cumo kapu. Lagu mano nyuci peruk? Nyuci peruk ni cumo kapu. Cumo kapu tu. Wak apo, peruk lembu ke wak yo dah? Peruk lembu ke sie? Nak tadi royak ikut peruk, heret ku jatuh parit pulak. Ado jugok kereto tolok heret kereto gudang ni. Aku baru masuk Melayu, jawab taro tu, pasal tu usong doh kamu Melayu asal ni, ore kato Melayu cak cicok ni. Oh, pasal apo hukum dengar demo kok dale YouTube, dengar demo kok dale Face tu. Pandai main Face ka, betemu tok guru baco, hok napok kato cukup piyoh, hok napok kato ceramoh belik serebeh. Dio pandai share yo, diri tak ado dengar mabok ni. Nak wi kato kito ni ngaji, share hok demo. Dengar doh. Mula tak butir selalu. Dah biaso. Ore kito lagu tu. Tok guru sore yo, anok murid ramai ni. Hok tu didik, hok tu bodoh, bebaso dio. Kalu lah tu kiro seni jugok, dio. Denge kerano mano dio jugok nak suruh Eceng wak yo, tulung gi notis kela panggil anok murid. Oh, ni tiado mengapo nati kela, sapa 16 hari bule kito buko terimo pelajar baru. Gilo gi cari anok murid. Ado di mano tepak ore peranggok burung, sela di mano tepak ore beripo ramai, keda kopi mano tepak ore duduk mongok, mu kito pek sekela royak 16 hari bule ni, kito buko term baru, terimo pelajar baru, tak dok denge duit yo re, tak dok keno bayar term. Ngajar free. Ha, wi tentu. Ha, tak dok apo. Kito gi dah. Gi lah jugok Eceng. Ha, mari wak yo. Cumo kapu. Anjing lah. Gi lah wak yo. Ha, tak apo. Kito gi lu tok dah. Nak gi ke mano mung? Yo, gi cari anok murid. Notis kela. Mung gi sena prio nak mari. Ambik kaba baru ni gi bikir mok lok duk pegang perabung apo demo. Jadi pun sungguh. Tuai kupi. Kito selawak ni nak pecoh tekok-tekok, serok lehe-lehe, dekoh 20 kok. Aku turun lagi, temu batu, kau apa? Alih wak gitu tak baik, ha? Tak ado baik bala ni. Ingat gue yo. Pelik-pelik jugo. Mu tak leh gi, mu bodoh ni. Ai, sesok rupo jatuh anok ore. Memakai anok ni kalu tume ni. Jange boyo tok guru ni. Anok ore bodoh, yo, betul guru. Kato kito bodoh lah, tewas seko tu ni. Tewas seko ni. Kalu baso kito tanyo tok, tok tak leh jawab, tok keno wigi. Pah kalu baso ku buleh jawab ke, kito jang sapo-sapo le pondok. Ha, aku tahu nyo gi baka. Kalu lah tu buleh, sipe nyekeh buleh-buleh. Takut tu keno sipe gerak wak, ya sapo. Kito wak parung dio. Dio taruh bab tu, bab tu. Suruh sapo-sapo. Kalu tok leh jawab, keno wigi, patut apo-apo diri. Ilmu mustaro mano? Jange tengok odi, la yanzuru ila suwarikum. Anak main-main. Nak tanyo apo tanyo? Kito nak tanyo tu. Sesunga ni tino ke jate? Sunga ni. Alah, mudoh kalu saro tu. Tino ke jate? Sunga ke betino lah. Mano dalil? Ha, tak tengok yo tulih di kepalo geritok di kabu yo tu, แม่น้ำสายบุรี. Yo tak dok tulih kato พ่อน้ำ. Kalu พ่อน้ำ tu jate ni, dio tulih แม่น้ำ. Sabit jawab kato betino. Baru dok wong yo, tak ado kiro kane gitu. Liak, masing-masing deh, masing sifat. Apo? Tanyo mari lagi. Lauk tino ke jate? Pata. Pata. Oh, mudoh. Tino jate? Jate lah. Mano dalil? Tak tengok kau gi ke lauk dio motor วันนี้วันหยุดไปไหนไปชายทะเล. Besok kau kato ไปหญิงทะเล. ปลาชาย ni tak jate. Baru dok wong tu. Nak tahu kane, pah ni tanyo hak sungguh lah. Tanyo apo? Api ไฟฟ้า tino jate tu? Api ไฟฟ้า ni, api ไฟฟ้า ni, kalu api nyalo tu ore panggil พระเพลิง jate. Tok soh heret pulok deng gi kok lain, ha. Dio jawab kito tanyo tu api nyalo ni, api ไฟฟ้า kito tanyo. Api ไฟฟ้า ni ku tak rajin temu dale kitab tu, tok soh nati kitab sajo lah, pakai otok tu buleh. Agak tu nati pakai kitab mato, dio tak ado kitab, jadi benok. Gini ku jawab duo kali. Jawab duo kali ke keno tak tino, jate tak jate, tino tu jawab doh tu. Tak keno. Tak keno keno. Pah api ไฟฟ้า tak tino tak jate apo namo? Ponde. Keno kato api ไฟฟ้า ponde, tak tengok yo tulih di muko pelek ko meroh, อย่าเข้าใกล้ไฟดูด. Apo? Tak ponde ke hak wai isak. Hai! Bunuh jugo lalu Mak Sabri. Sapo-sapo adik lu. Kelik hari. Kalu duk ado lagi bekah-bekah tak baka nati. Mek tok guru wak haru yo berak. Perangai sungguh sampai kato, mudo main po Mak Sabri. Kito doh seko tok guru. Seko apo? Ha, tanyo tok guru tak leh royak. Kalu yo buleh royak, kito tak leh lagi. Paling yo tak leh royak. Oh, saro mano lemu? Ke kito mano? Kito tanyo yo, yo tak leh royak. Betul tak leh royak lagi, kito seko magai. Kiro wak kambang doh tu. Seko apo? Kito tanyo air po warni. Ha, ku leh jawab doh. Air apo? Cak padi, mekong. Agak. Hari ni tak warni. Ha, tak warni keno masuk sekelah muko meroh, masuk duo kelah dado meroh. Masuk sejebuk, mutoh tepi jale. Warni po gitu. Warni nya dok lawe lagi. Lawe pun lawe muluk doh. Mek kaki ku sebuah ya tu. Dio nak mengoh tak roh. Lipah diri cari tak temu. Tak keno. Apo air po warni? Air warni. Ha, serik lu nak jawab. Ha, ngaku doh, belah ku jang. Jawab molek, tak jawab tak molek saya. Air warni. Ha, air terjun. Air apo? Air terjun. Ha, keno kato ai terjun berani. Dah tengok dok atah pucuk bukik terjun turun berat. Baru tengok dok atah paluh keno pakai tanggo nak turun. Oh, no dio. Apa makhluk dio ado duo, ado wani, ado nakut, ado gelak, ado ceroh, ado panje, ado pandok, ado putih, ado hite. Ha, tak apolah. Nak tanyo apo? Ai wani, ai terjun. Lepah tu nak tanyo beteng, ai pun nakut. Dio tanyo sak ni, ai wani, ai terjun ke turun tak ado uti sekak ko derah. Ai nakut, ai tak gi kano. Ai batu. Wah, tok dengo panah ko acu. Tu tak keno, tak keno. Ai apo? Ha, serik lu. Ha, belah aku serik doh. Ai apo? Ha, beteng aku. Ha, ai tuok. Ha, keno kato ai tuok nakut. Ado tengok tue boh sigak, ado tanggo doh di bateh tak turun, keno tue naik mik baru turun. Sekali dio wani turun diri. Kelako sungguh nak tengok beri. Tak ado lako, apo kito nak tanyo lagi? Ai apo buleh jale? Air mato dio sego. Kering tekok ni. Demo tak Allah, ai calang. Tak buat sego ai. Ai apo buleh jale? Ai kesong. Wah, ai kesong buleh jale. Ya, no, tak buleh jale. Ini rebuh sini. Esok ado dia cekok. Wah, puyuk ke rebuh dek nu lah. Berjale tak ado berhenti. Dah, lah ni demo peluk lok tak keno gi dah. Apo ai apo buleh jale? Seserik lu. Ai apo? Ha, ku serik dah. Ai buleh jale. Ha, ai toho. Ai apo? Ai toho. Ai toho ni buleh jale. Buleh jale. Keno buleh tak ai toho buleh jale. Akak kacang gini wak apo? Ai sekat keting ke? Pecah lipa bibik sisi luar jale gile sano. Yo bab. Omoh tak ado guno seko apo, pak ai apo hak make sega. Boh! Duk kacau ko tu lagi. Ni lalu tu lagi-lagi lah jugo. Di mano sifat dio menuju? Anok kan jugo lalu utuk sekepaya terbit keno tes kelas. Cari anok kan jugo lalu anok murid. Masuk mari mengaji jalani ilmu ugamo belari belan suko hila di antaro rakyat jelato duo tigo. Anok kan jugo lalu anok murid eceng wak yoh Mak Sabri. Anok kan darat-darat teh bandar hulu nagi utuk notis kelas tepek surah. Lawa bena demo kawa bekene. Tak ado betino lai demo saya tak berani nak tanyo takut milik orang. Mulo kami kelai tengok demo suko. Tue pulo putih bekeja demo mayo. Mitok jange murah ku nak tengok sajo. Tue ambik tak leh, tak ado kuaso. Lawa bena demo kawa bekene. Tak ado betino lai demo saya tak berani nak tanyo takut milik orang. Banyak dah betino amo duk berjupo. Tak leh nak dibanding manihnyo rupo demo. Aponyo ilmu demo tu guno, tengok sekali sebelah ku tak lupo. Kalu buleh walau maha ku relo, berjuto hargo Lawa bena demo kawe bekene. Tak ado betino lain demo sore, tak berani nok tanyo, takut milik ore. Pado tange duo, pado Tuhe kuaso. Capok muwe kito wi buleh duk bersamo. Demo ku nok pujo apo segalonyo, segalo kerijo diriku ini gelo. Mu sore hanyo guno tengok buak mene mato. Ni baiklah jugo lalu hari ni. Duo, tigo, empat, segera masih keluar tubik untuk notis keluar pado sekalian daripado anok murid letok dulu bagi kito kerak dulu cerito ile. Dulu royak saya di situ telah berkato nok mulo. Tak ada sebab. Ile di situ mano nok timbul saudaro mari pulok kito tarik mato peminat mari. Anok kali jugo lalu buat berpeminat sapo dio. Di dale perjalanan Seketai Lawi, anok daripado kerajaan Seketai Mustafa. Untuk sekepayo nok gitu pe kiro diri magic stone mejo ko. เกือบจะ 15 วันเต็มๆ แล้วที่เราได้เดินทางออกจากพระมหานคร เพื่อที่จะมาหาสำนักอนงค์ ต้องการที่จะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของศาสนา เราก็ได้เสียเวลามา 15 วันเต็มๆ ในการเดินทาง แต่ก็ยังไม่พบเจอสำนัก Hari ni yo jugo lalu 15 hari lebih kure aku jale ni. Dale duk cari pondok nok nuntut ti ilmu pengaji, yo jale ni ugamo, tetapi belum lagi aku jupo. Kebanyoke aku duk bertemu yo jugo lalu sekoloh. Tetapi aku tak setuju di hati, hati buleh aku nok mengaji kitab lamo jugo lalu hari tok guru tuo. Sekoloh tu aku tak berapo nok setuju. Anggap sapa ke sio maso 15 hari cukup aku sakni terkenak keperlue ni. Pah maso ayoh benar setahun sajo. Ni belalah aku napok di dape. Adolah jugo lalu nyo berjanji. Mok teh beli bakali nok keno kampung tempat ataupun rumoh tanggo Malaysia. Aku nok masuk besok, perikso tanyo khabar jikalau ado pondok kelawase ni aku nok tupe kiring diri untuk ngaji mengajo. Denge kerano kalu aku jale lagi bawak rugi maso kenak piye. Ore kato dio. Ye, walau sejuto lagi kito buleh beli, buleh kito sakni terbayar hargo. Tetapi maso walau sesaat sekalipun tak ado hargo kito nok gi bayar untuk guste balik. คนไทยได้กล่าวไว้แล้วว่าเวลามีค่านัก นาฬิกาเป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน เราซื้อได้ แต่เวลาแม้เสี้ยววินาทีเดียวเราก็ซื้อกลับมาไม่ได้ เจอสำนักที่ไหน ที่นั่นเราจะฝากตัวเป็นศิษย์ tinggal.